Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam, wa nusalli ala khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan keluarga besar mempelai wanita, mempelai laki-laki. Siapa namata? Surya di Desa Mario. Yang kami hormati, kami muliakan keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama yang ditemani oleh Ibu Aji, Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya, kalian, kita semua ini luar biasa. Dan muslimat itu memang banom yang paling aktif sekali dalam pengajian. Yang, iya, luar biasa sekali memang, sampai keliling Kabupaten Sidrap. Insya Allah sering-sering nanti keluar Kabupaten Sidrap juga, Bu, jadi untuk memberikan contoh kepada warga Nahdien yang lain. Yang kami hormati, kami muliakan tamu beserta para undangan yang hadir. Idi maneng to malebbiku engka hadire, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama. Yang mudah-mudahan kesemuanya pada engka manengngi namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Wasenni ro soro-soro ni bottingnge, labe sawaleng, ternyata mega mopa. Tadi malam saya ceramah pengajian tudang penni di Kabupaten Pinrang, hari ini di Mario, nanti malam saya lagi isi acara takziah di Kabupaten Pinrang, besoknya lagi ceramah pengajian di Masjid Kubah Pangkajene, dan seterusnya. Jadwal kami masih antri untuk bagaimana menyampaikan dakwah kepada umat. Alhamdulillah. Salam dan salam kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai tuntunan kita, yang mana iyako Nabitta yakkacuri, insyaallah engkaki matu alena gettengngi tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga saya pernah ke Jawa, engka pasenna tu appona Nabitta, ko meloki Nabitta gettengngi tama suruga, aja lalo nakurang salawatta 300 siesso siwenni. Saya selalu sampaikan ini di mana-mana, Bapak Ibu. Tapi sayangnya kalau jemaah muslimat itu, ya, ku makkedaki 300, ai, lo rasa makkeda cedde mi. Mana cedde, Ustaz? Sisebbu pale yase. Tapi iyana malomo e jolo. Intinya nulle kapang ko jamaah muslimat luar biasa. Yang masih belum gabung, nulle marajji mopa ko sisebbu. Makanya 300 ina jolo ipau. Aja lalo nakurang salawatta 300 siesso siwenni. Salawat apa saja yang mau kita pakai. Namo iya mi maponco e. Namo salawat pokko mi meta pake. Sallallahu ala Muhammad. Engkapa iyaro makuttu-kuttu seddi atau makunru-kunru makkapala malampe atau nappaki baru-baru massalawa. Maega, namo iya mi maponco ladde e. Ibacami ayat yolona. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ibaca Allahumma salli, Allahumma salli, Allahumma salli, Allahumma salli, Allahumma salli alaihi. Gangka 300 nappa ipajai. Jemaah sekalian, berbicara masalah pernikahan, tapi sebelum urampe, ubaca-baca ronnangnge haddese'e keutamanna mabbaca Yasin tauwe. Bui, iga papali keutamanna? Nomoro siddi, keluarga yang akan menunaikan hajatan itu akan memperoleh keberkahan. Lolongengngi barakka pole Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, akan mendapatkan kelancaran rezeki. Jadi barakkai bacangi surah Yasin, insya Allah pura botting matu alena anakta akan mendapatkan kelancaran rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang ketiga, iyanatu akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi barakka'na tu sebenarnya, makanya orang-orang buku tania tu bang makkeda tau meloe mate sakara baca surah Yasin, de. Ternyata tau meloe berhajatan, ada keinginan, engka melo napigau, itu butuh juga dibacakan surah Yasin. Kenapa? Mega ladde barakka napapole. dari bacaan surah Yasin. Makanya ini penting, seandainya memanengi tau ko memang pigau kita baca surah Yasin itu sangat luar biasa, Pak. Dan kita lihat barakka'na. Sehari-hari ini malapor makkada, "Pak Ustaz, alhamdulillah. Barakka bacaan surah Yasin, alhamdulillah anakku perlu pabbotting. Masempo dalli i, bahagia i, barakka paddoangenna mana tau engka hadir." Makanya ko tello botting, engka memang tu doang ibaca. Kalau segini orang yang selalu bacakan kita doa, barakka ero doanna itarima, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Belum tentu tu tamutta iya maneng, Bu Haji, belum tentu tu tamutta iya maneng lao botting nabaca itu. Tapi ko jamaah muslimat pasti baca itu. Saya tidak ragukan lagi. Bahkan tania iya maponcoe nabaca. Iya malampe. Iyaro nabaca makkada, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair." Tania ero makkada, "Barakallah, barakallah." Di tono masalah ku iro, ko makunruni seddi makkapala. Tapi lo rasa ku idi, pasti kita hafal yang panjang. Nasaba magai, barakka nero nabaca maneng, iyanaro nassabari, insya Allah, lolongengngi barakka botting parue, lolongengngi dalle pole Puang Allah Taala. Deni sakna-sakna. Bapak Ibu seluruh hadir, selanjutnya, besok insya Allah akad di, oh, lusa. Oh, iya. Siaga target matu anakta, Nak? Berapa target anak nanti? Hah? Sembilan. Ya, insya Allah. 10, Bu Ji? Oh, silosi. Siaki masih lesureng? Oh, enneng, berarti harus kanja'na lebih mega daripada harus lesuretta. Lombai tomatoatta, insya Allah. Pitu la yase, nasaba magai Nabitta, Nabi itu bangga kepada umatnya yang banyak keturunan. Makkeda metto Nabitta, "Saya bangga kepada umatku yang banyak keturunannya." Yasengngi maega, nasengngi panrita, tellu pale yase. Tellu pale yase. Jadi ero anakna nappai dua, de tu nabangga Nabitta. Apalagi ku siddi mi, depa nabangga Nabitta, tellu pale yase. Mancaji pakkutana mopa tu matu ku serre umur, makkeda siaga ni ata, makkeda dua mi. Iya ko tattungkai, enneng ni di. Oh, alhamdulillah. Iya mi na masalah ko tattungkai. Tapi ko de to tattungkai, purani berusaha, sonni berusaha, de na melo. Tidak. Maksudnya tungka, yasengnge tungka, Bu. Misalnya, ya, apakah dia, aye, ciddi metoni anakku mena makkabe dan sebagainya. Melo na mappake aga senna ero isuntik ko dan sebagainya. Ya, itu. Iyaro yasengnge attungka. Nappi ciddi anakna, nattungkani. Kalau memang tidak sengaja itu tidak jadi masalah. Mancaji pakkutana tu kidi matu ko tattungkai. Apa Nabitta, dia bangga kepada umatnya yang banyak keturunannya. Nasaba ko tau malebbi mega anakna, insya Allah anakna soleh dan soleha itu. Bapak Ibu seluruh hadir. Selanjutnya, siare-are tu sifat harus nappunnai arawanewe ku purani botting. Nomoro siddi. Karena tadi malam itu yang saya sampaikan yang harus dimiliki seorang wanita. Iye lessi nasaba arawane. Iyaro wenni tudang makkunrai. Jadi makkokkoe arawane. Nomoro siddi kega, iye tu idi arawane ko tu purana botting, de to na harus mega ladde doang. Cukup titip sama istri. Cukup titip sama orang tua, titip doa sama mertua, karena mereka semua itu mustajab doanya. Makanya idi arawane ko engka ye cinnai, lo banni ko tomatoatta. "Mak, macinna ka seddi melli akko matu, Mak. Bapak, macinna ka melli akko." Matuatta tabodangi, "Bapak, Mama, saya mau seperti ini tahun depan, saya mau seperti ini bulan depan." Lapor kepada mereka. Nasaba magai, doa orang tua itu sangat mustajab, doa mertua sangat mustajab. Doa istri juga sangat mustajab. Makanya upasengi dia, ko engka tacinnai, namo dena mega ladde tillau idi. Akkaresoni bawa sibawa madeceng maega. Titip saja doa sama istri, titip doa sama mertua, titip doa sama kedua orang tua, terutama ibu. Bapak Ibu seluruh hadir, kenapa? Oke tu lala dalle ta idi. Bapak Ibu seluruh hadir, selanjutnya, agapi penting arawanewe upasengi dia, mega to tu mancaji masalah gara-gara keuangan dalam keluarga. Makanya upasengi arawane, itu baineta adalah bendahara. Makanya istri itu adalah bendahara. Makanya upasengi dia, iyaro poleatta alengi matu beneta nalena maturui. Apa engka tu oroane mallaporo makkunrai makkeda, "Pak Ustaz, aga ja lakekku naseng. Alena maneng mi misseng ise'na kulkas-e, ise'na pabberessengnge, ise'na loboe. Alena mi tappi sajinna." Iye, aja ndi, alengngi beneta na alena matoroi. Tapi engka toja maderri baine, yalengngi di na alena matoroi, boy, maka maneng melli wajaju tattellu lemari penno. Iya kasi lakkenna la tallima bawang, iyaro lagi engka cakar taddua. Makanya jaga, kasih tahu istrita. Uang itu bisa dikasih semua kepada istri kalau istri bisa mengelola keuangan dengan bagus. Makanya upaseng india, sebelum talemana di e beneta na alena matoroi, yuji tu jolo benewe. Pekko carata muji bene, contoh. Okkoki Kaluppang, Kaluppang. Okkoki Kaluppang, meki lo Mario bolana emma'ta. Sibawani beneta, misalnya to, podangngi beneta akko lalengnge, apakah di mobil atau di motor. Podanni beneta, "Sayangku." Niga je matu melo tollirengngi beneta, insyaallah? Sayang. Atau Hani Bani Sweety? Wah, lebih romantis. Oh, Umi. Oh, insyaallah Umi. Atau Mamana Cek, atau Mamana Rinso. Yang jelas ini itu ada tau gie maka kanja, Pak. Ada namanya akhlak. Makanya kita orang Bugis itu terkenal sekali dengan akhlak kita yang baik. Yolli bene Mamana Cek, yolli lakke bapakna Labaco. Dena yolli-yolli asenna, dena teppu-teppu asenna beneta atau asenna lakketta. Itu, Pak, penghargaan. Apa engka to tau maderri nateppu-teppu bani asenna lakkenna? Ceppi, saba macceppi lakkenna. Mabolongi lakkenna, bainena, bolong. Baik, aja. Panggillah dengan panggilan sayang, seperti Nabi memanggil istrinya, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik," kemerah-merahan pipinya. Makanya, komeni jokka lao bolana emma'ta, bapakta, poleki Kaluppang sibawa beneta ko lalengnge. Uji dolo beneta, podangngi beneta makkeda, "Sayangku, leppangngi melliangngi mama martabak." Leppanni maroangngi to, maroangngi pabbulu martabak koro, makanja. Leppangngi melliangngi mama martabak. Yako makkeda benemu, "Ai, aja ni melliangngi martabak mama, engka moji tu duina. Engka moji tu beppa ku bolana aja banna melliangngi." Iyako makkiro sekke'na benemu ndi, aja melli manengngi di e nalena matoroi. Iye, cukup sebagian saja untuk balanca tonga mana bawang. Magai? Marejjing tu, marejjing. Tapi kapa ko makkeda benemu, "Sayangku, leppangngi melliangngi mama tarambulang." Ko makkeda benemu, "Maneng ka tarambulang bang melliangngi mama, alleatti pisang moleng, alleatti martabak, alleatti tarambulang, alleatti doriang, alleatti bandike, alleatti minumang." Iya, alleatti tua, engka tu tua aku tu punca e. Iya, ko makkero kessinna kanja'na sipa'na benewe, ai bene kanja itu. Ale manengngi di e nalena matoroi. Nasaba itulah istri yang luar biasa. Nasaba iya tu benewe, ipalalo baine wedding nakoti kantonna lakkenna, iya ko masekke lakkenna. Wedding nakoti kantonna ko matinroi. Iya, wedding ikoti kantonna, napalaba agamata, bainewe, iya ko maengka baine masekke lakkenna, wedding nakoti kantonna lakkenna ko matinroi. Untuk nabalanca. Iya, Bu Haji. Tapi sitinaja untuk ibalanca. Ya, aja kama meki misalnya melli mabbalanca, meki mabbalanca bale atau kepentingan yang lain, misalnya 100, 500, tappa takoti 500, wah, itu juga masalah. Cukup untuk dibelanja pada saat itu. Iya, ko lakkai keddi, tapi ko lakkai de to, itu dilarang. Bapak Ibu seluruh hadir, selanjutnya, arawanewe tu, engka tu warekkadanna panritae makkeda, iya pa nawedding botting, ko nulleni maccenniri akkapitu dapurengnge. Maksudna tu tomatoatta, makkeda kewajibatta tu tulleni maccenniri akkapitu dapurengnge di? Oh, iya, oh, iya, sena lalo nola. Bettuanna ada, passadiangngi beneta appa, aju, kaju, waju, aju-aju. Makanya upasengngi matu, insya Allah masempo dalleki, mega duita, lolongengngi barakka, masempo dalle barakka doatta iya maneng ke hajare, alliangngi matu beneta kipas. Alliatti kulkas. Kulkas dua badang. Iya, alliatti kompor gas, kompor gas tanam. Atau kompor gas listrik, ya memang aja makanja. Alliatti, alasanna, alliatti tas. Alliatti emas, alliatti otoras. Ya, insya Allah engka mana. Tapi perlu tu paham dia, namo engka kipas melliangngi benemu, engka kulkas, engka emas, engka otoras, engka tas. Tapi ko degaga paccas ta? Lao-lalo ki jo mabbura, mangoto ambulans. Engka ambulanse NU e. De to lao mabbura, nasaba namo maga geretta'na arone, namo maga kanja'na jamanna arone, namo maga kessinna jamanna magaretta toi mega duina, tapi ko dega le merupe, sabaraki. Hah? Adeki. Ya, loki mabbura, wa de mo mabbura pengaji ya. Selanjutnya, upaseng India, aronewe tu, jaga istrita baik-baik. Makanya okko ayat itu narampe makkeda, jaga keluarga. Jaga keluarga dari api neraka. Makanya jaga sholatnya istrita nantinya, jaga ibadahnya istrita, tuntun dia ke jalan masuk surga. Nasaba kewajibanna tu arawanewe. Ayo. Bismillah. Jadi tu. Nasaba tugasna tu arawanewe adalah mendidik istri untuk menjadi orang yang soleha. Bapak Ibu seluruh hadir, selanjutnya engka tu napaggurangi agamata, kalau moki lancar rezekita setelah nikah. Keganne ro engka eppa passelang, ya ko iye tapigau insyaallah rezekita akan lancar. Keganne ro nomoro siddi. Magi mate-mate di? Lobe lan. Iye, anu, lobe. Tapi. Ya, lobe mi. Bismillah. Tuki kenang ro? Engka eppa passelang ko meloki selalu lancar rezekita. Keganne ro itamalkan nomoro siddi. Nomoro siddi, iya ko pura bassubu pabbangnge, tabaca iye. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Itu jalan rezeki kita akan terus teppettu itu dalle'ta nalengngi Puang Allah Ta'ala. Itu tu amalkan. Antara azan dan iqamah subuh tabaca, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Itu Nabitta langsung suruhki. Yang kedua, salat duha. Jangan pernah tinggalkan salat duha. Bagusnya itu empat rakaat. Aja lalo tasele sempajang duhata patang rakami. Namo patang rakami. Kalau sibuk sekali ki, namo dua rakami, yang jelas jangan pernah tinggalkan. Karena di situlah bersedekah seluruh persendian badan. Nomor tellu yang harus kita amalkan adalah ko puraki massempajang loro atau sebelum massempajang loro, tabacai, "La ilaha illallah malikul haqqul mubin." Maka di Nabitta, iyatu tauwe masagene atau tongeng lilona bahagia ko seri munri. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Makanja ibaca ko pura bang loro pabbangnge, atau pura sisepi massempajang loro nibaca. Sebelum isalai, sebelum makkeddeki pole tudang sempajang lorota. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Nomor eppa, ko loki denre ro massempajang subuh, aja lalo tallupai sedekah subuh. Aja lalo tallupai sedekah subuh. Iya pe ko dena, ko bani bolata melo, passedia bani celengang. Aja mo tallupai, Bu Haji, ko engka kapang celengang de. Ya, ada koin NU, iye. Iya, ko bolaku namo anakku engka to, anu, koin NU walengngi. Iye, namo pakkada sisebbu mi, 2.000, tapi pene mega tabbereng ko agamana Puang Allah Ta'ala, insyaallah pene malomo i napalisuangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro kuncinna nau, pas upakoling pemang. Nomoro siddi, iyanaritu, ko pura bassubu pabbangnge, tabaca laloi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah. Laoki massempajang subuh, okkogi celenganna masigi taro, assedekah subuhki, atau ada celengan di rumahta khusus. Itu lebih bagus lagi. Nappa nadapi wettu duha, assempajang duha laloki. Nappa sebelum loro atau puraki massempajang loro, tabacai, "La ilaha illallah, malikul haqqul mubin." Iyako iyatu tola mannennungeng di, iyatu tabaca, iyatu tulle amalkan mannennungeng, insyaallah barakka ero akan mengalir terus dalle'ta pole Puang Allah Ta'ala. Aja na tolo massanro. Apa engka to tu maderri anggota lo massanro, pussanro. Deji na mariga to massanro, engka motu sanro makanja. Sanro mangessa-ngessa, makessing. Sanro mappimana, makanja. Sanro mabbura-bura, mabberru-berru, makanja to. Iyami makaleleng sanro matteppu-teppue. Lennye ulawenna. Lai makkutana, Pu Sanro. Meka makkutana, "Iya ko witai wae kue, iya tu mala itu tanya to tau mabela. Tanya to mabela, tau macawe mu iya tu. Anu momoje tu malai." Ah, rigangkanna maderrini sisala-sala. Ampe tu makkeda Nabitta, de naiterima appalanna te 40 hari, 40 malam, iya ko lai makkutana nappa natepperi. Itepperi pi. Iko makkutana bammi de to naitepperi, de to naberga. Makkutama, nakkutanaki nappa itepperi. De naiterima appalatta 40 hari, 40 malam. Iya ko sanro matteppu-teppu. Pu Sanro, meloka sogi Pu Sanro, aga wedding. Meloka engkale dalle ko Pu Sanro, aga wedding. Ah, iyaro Pu Sanro malani di sisebbu. Nalokkongi. Nappa nabukku. Nalokkong jo nappa nabukku. Ah, sehingga nalenni ro nangnge to makkutana nakkeda, "Parakai lalo iye. Iya ko imu parakai dina saleko di." Tattania ni saleki dina saba dimu bukku. Ah, macca to Pu Sanro hebat memang. Ah. Ya, cocok mato nasaro. Cuma de nasaleki disebbu. Ah, lainni skincare me ya, yelli me, lainni pakeangnge me sele-sele setiap waktu dan sebagainya, luar biasa. Ah, tapi de to je mereka, karena kenapa? Itu juga untuk menyenangkan seorang suami. Wanita itu ganti-ganti pakaian untuk juga menyenangkan seorang suami, apalagi ketika itu dipakai di rumah. Ah, Bapak Ibu saudara hadir, selanjutnya, upasengi, mudah-mudahan segera dikaruniai anak. Iya, mudah-mudahan nanti segera dikaruniai anak. Nasaba iya tu bene wendi harus isayang ladde, ah. Iya tu bene wendi harus isayang ladde. Magi na perlu isayang ladde bene wendi, kelebihanna tu bene luar biasa. Maderri ya wita makkunrai ndi mattengngang kasi mannasu. Mattengngangi mannasu massessa tui. Mattengngangi massessa masserring tui. Mattengngangi masserring engka to anakna najagai. Mattengngangi najagai anakna sempa tu ma-Facebook siba ma-TikTok. Tapi tuju maneng ro jama-jamanna de ga salah. Luar biasa napa yasengnge baine. Luar biasa yasengnge makkunrai. Ah, makanya cintailah istrita dengan sepenuh hati. Tapi miki mitu luar biasa na bene, engka na biasa cerita, engka na cerita, makkunrai mesi sebijamang sibarone. Mesi sebijamang, makkedai lapong lakkai, manyameng muje tiko, makkedai lapong lakkai na pedangi benena, manyameng muje tiko makkunrai. Yelengi di batas 1 juta, lo pasa mattawape, cinampe, cappusi. Idi sila da makkareso, idi sila da mappigau, iko ba manyameng yeleko di ta 1 juta mattawape, cicau pasa, cappusi. Iya ko makkitu naseng to sisepijamang. Iko lao galungnge, iya monro bolae. Engka napa makkunrai meccoba-cobai. Arone monro bolae, makkunrai lao galungnge. Ah, sehingga sisebbijamanni, Pak, sisebbijamangngi. Arone monro bolae mappigau, makkunrai lao galungnge. Ah, sebelum massempajang subuh, itedduni arone moto mannasu. Nasaba meloi maddoko nanre bainena lao galungnge. Itedduni, nappi setengah 4 itedduni bapakne, oto mannasu, meka maddoko nanre. Nagalullu kasi matanna, siladde galullu matanna. Harus toje moto nasaba sisebbijamangngi. Ah, selesaini mannasu, purani massempajang subuh, purani manre, engkani nanre pura idoko, makkedani makna sebelum lo galungnge, bapakna. Mena tia jokka lo galungnge, ya. Uparringerangiki jama-jamangnge ko bolae. Jama-jamangnge ko bolae bapakna uparringerangki. Ya matu ko laba na tabissa enrangnge. Nappa tapatitti. Asserringngi yase bola, asserringngi yawa tanae. Addengnge talulluki. Engka jope-jope wita tu yase taserringngi bapakna. Manu'e monri bola. Engka tu manu'e manengka siddi kampung dua manu mattello siojo-ojoi. Assessaki, nappa tarakkui ko purai, aja amma tallupai pulungngi, taleppi, nappa tapattama lamarie. Anakta tallupai amme mantara elo massikola. Engka tu iti'e, tallupai amme mappessangngi, engka amma de nalisu. Makkeda lakkainna Allah, ega pettu. Ega pettu, ulabani benena. Lattuni benena ko galungnge, nalai bingkunna, na bingkungnge cicang, nappa menre bola-bola matinro. Menre bola-bola matinro. Allah, iya mana noto loro mani. Balloro te moto ni massempajang. Selesai massempajang, manre. Selesai manre, tuda-tuda cinampa, patterru tinrona. Iya mana noto asserra mani. Moto si massempajang asserra. Moto massempajang asera, selesai massempajang asera, engka mo pada ko nanrena cedde, nacappuri sisengngi. Sebelum madde, sekitar tette 5, meloni madde, noni jolo galungnge penni bungkalena. Nasapi bungkalena? Iye. Lisu innangero engka sepa-sepa nalalui, nattungke de napaccingi maneng innangero bungkae. Lettu bolana, engka niro bapakna sere-sere. Sessae depa napulung, de toje ne bali, de ne bali. Apa sisapi jamangngi. Engka niti na de nalisu siddi, siladde sike silo mulaiwi. Iya, de ne bali. Singkat cerita, nadapi magaribi, mappalenna anreni lapong lakkai. Mappalenna anreni. Engkani benewe tudang, engkani lakkai makka anrewe, makkedani benewe. Dipa jigawe tak besalimangngi bapakna, makkeda kasi, mala besalimang. Makkeda si benewe, makanja tu bapakna, makkeda si benewe, maneng ka sinru. Ya sanru ka kaju sanru ero makke he, goro'na he. Sanru, tanya sinru. Makkeda si mala sanru. Nomoro tellu makkeda si benewe, makanja tu bapakna kutu manre, engka peco-peco, engka cobe-cobe, malunra sedding. Makkeda si kasi mappeco. Iyanaro ketellunna makkeda, nakkatenni ko benrenna. Cau na seddi jame jama-jamangnge. Iya, harus seddi makkeda tudangnge pacauka. Ai, selleni tu po, assapini paimeng. Nappai pa siesso siwenni, cauni lapong lakkai. Apa iyaro pacau'i makkedde tudangnge. Iye metto tu pa aro makkunraiye, pura metto tu lai rancang, ampai magala makkedde tudang, malaba-laba cedde poncinna. Iyana tu magala makkedde tudang, iya to tu pa pacau'i lakkai. Ya, idi mana? Iya, pura metto lai rancang bainewe, malaba-laba cedde poncinna sehingga magala makkedde tudang. Luar biasanya seorang wanita. Makanya upaseng indi, cintailah istrita dengan sepenuh hati. Aja bawang mubayangkan indi nyamenna. Aja na nyamenna bawang tabayangkan allibinangengnge, engka mato tu sussana. Ampe tu makkeda panritata, de gaga bulu, teng engka tuppuangenna. De gaga salo, teng engka lekorenna. De gaga allibinangeng, teng engka sussana. Seandainya de gaga sussana allibinangengnge, seandainya de gaga sussana allibinangengnge, nyameng bawang, de nagaga janda. De nagaga duda, seandainya de gaga sussana, apa engka tu tellu rupa janda. Moro siddi, Jamal. Ya. Nomor dua, Jalal. Ya, nomor tellu, Jasal. Jamal janda, janda mate lakkenna. Jasal, janda salai lakkenna. Jalal, janda lari lakkenna. Makanya upaseng indi aja naiya bang nyamenna tingerrang, tapi na tingerrang tu ero tantangan dalam kehidupan berkeluarga. Tapi upasengngi, yakko agama tapake, mola yasengnge allibinangeng, de gaga sussana, namo pole engka sussana, mudah terselesaikan nasaba magai petunjuk agama pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam meloi manre sewaktu-waktu dia makan sepiring dengan istrinya. Meloi minung, kenri tappa timunna benena, yako minungi benena, kenri tappa timunna, okkotoro nappa tappa timunna Nabitta. Bahkan Nabi itu sewaktu-waktu mandi dengan istrinya dalam satu kamar mandi, ciddi passero nakkaduai. Iye, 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 itu penting karena kenapa? Itu akan membuat langgeng hubungan kita. Makanya upaseng india, yako masiriki ko bolana matuatta, masiriki ko bolana emma'ta, de mereka massewa hotel ki atau wisma sekali-kali. Untuk mandi bareng dengan istri, karena ini sunnah Nabi yang jarang kita lakukan. Bapak Ibu Saudara, terakhir, saya selalu sampaikan ini di mana-mana, mudah-mudahan segera dikaruniai anak dia. Matu 1 sampai 4 bulan tampu'na beneta, bacangngi kottanna, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Nasaba barakka itu di, insya Allah, tahangi kandunganna beneta. Namo mareso beneta, insya Allah tahangi itu kandunganna. 4 sampai 9 bulan, bacakan ki Ya Musawwir, wahai Allah yang Maha Membentuk, wahai Allah yang Maha Menyempurnakan. Barakka ero anakta sempurna kelahirannya, tidak prematur, de naikaca, sempurna semua anggota badannya pada saat lahir. Aga bacangi di Ya Musawwir. Makanja tu kalimatta langsung dengan perutnya, tanpa pelapis. Makanja ko nabaca ti beneta. Iko nadapi ni sera uleng, bacani doa Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tapi engka tu lebih mujarab. Saya selalu sampaikan ini dan mujarab di mana-mana. Saya mulai dari 2012 ceramah pernikahan, sudah banyak jemaah yang melapor, "Pak Ustaz, barakka itu naseng, alhamdulillah, mabbarakka to itu tasengnge. Pak Bora lomo ladde." Keganne ro, Ko peddi-peddini ottana beneta, passadiangngi di 15 juta. Peddi-peddini ottana serani uleng, passadiaki di 15 juta. Nappa paddeppe si deppena beneta. Menre si, menre si, 10 mi biasa, 15 kokkoe. 15. Nappa iyaro podangngi beneta makkeda, "Sayangku, cintaku, iya ko isesarki, dottoro itu male die. Tapi ko dene sesarki melahirkan normal, ojangngi tu die, agi-agi memang goreng." Barakka ero insyaallah tuli nagalaka tu alena bainewe, makkeda aja mui sesarka, magala muka kedo, mabbarakka lade tu 15 juta. Iya lalo kanjana daftar pergi umrah atau daftar pergi haji. Minimal haji reguler, 25 juta 100 sudah bisa buka rekening. Iya, sudah bisa mendaftar, Bu, jadi alhamdulillah. Tapi yang penting juga, engka biasa makkeda, "De toje naseng naparellu yolli te haji ko pole ni Mekka, dakku mabeccu to iya mabbicara." De to naseng naparellu yolli te haji ko pole Mekka, dakku mabeccoki senna itu. Nasaba engka hadis rampe makkeda, Allah memuliakan dan mengangkat derajatnya orang-orang yang sudah menunaikan ibadah haji. Iya kami tidak derajatna, Pak, pole Puang Allah Ta'ala. Kenapa diangkat derajatnya? Karena dia rela menghabiskan hartanya untuk menunaikan perintah Allah. Maka dia tahu, seandainya nasa tanya Puang Allah Ta'ala suruh ka di tu lao. Puang Allah Ta'ala mi suruh ka ampai loka, rela ka cappu diku dena marigaga untuk menunaikan perintah Allah. Makanya wajar saja narekko engka tau pura menre haji dipanggil Bu Haji, Puang Haji, Pak Haji, wajar saja. Kenapa? Itu kemuliaan yang diberikan Allah kepada kita semua. Makanya, Pak, orang bermodo-modo melaksanakan ibadah haji sebab kemuliaan nalengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya mina masalah narekko nundangi anggotae. Nundangi anggotae. De apa managa hajja siba haji yolona. Maka de niya de ulau. De aga haji siba hajja siba yoloku, ai, de no mello, itu yang menjadi masalah. Nasaba engka ni yasengnge kesombongan mesa koro. Terakhir sekali, saya baru-baru baca di kitab Hikam. Saya baru-baru beli bukunya, Bu Haji. Kitab Hikam yang disusun oleh Syekh Athaillah As-Sakandari. Ini harus kita miliki, terutama kita kaum Nahdiyin. Salah satu guru besar NU menyampaikan kepada kita, Kiai Haji Bahauddin Mursalim, dalam bukunya yang disusun oleh Syekh Athaillah As-Sakandari dalam kitab Hikam, kita berusaha mempunyai sifat tawadu. Kegane setawadu, rendah hati. Kegane ro namassu, iyaro iya ko mitaka tau macoa na iya. Makkadaka, pasti iye tauwe makanja na iyae. Pasti iye tauwe makanja na iyae. Nasaba megani umuru'na na iya, pasti mega sampajanna, mega sikkiri'na, mega salawa'na, mega ibadana na iya. Tau kanja iye pasti tauwe na iyae. Ko mitaka tau macoa na iya. Wi, mita sika anak-anak, makkada sika, pasti anak-ana'e makanja na iya. Anak SD, anak TK, atau malolo umurunna iya. Makkada sika, "Eh, Puang, pasti makanja iya anak-anak na iya." Manengka makanja aro anak-anak na iya? Nasaba pasti makura dosana na iya. Mega ni umurukku na alena, pasti mega dosa lo pigau na alena. Jadi pasti lebih makanja iya ana'e. Kalau kita miliki sifat itu, maka ko mitaki tau pasti decenna mi bawa ita, dena ita kekuranganna. Itulah namanya kitab Hikam yang termasuk sikap tawadu, rendah hati. Demikian yang saya sempat sampaikan hari ini. Mari kita berdoa bersama untuk calon mempelai. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, ma a'taita minasy syarafi wal karama. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya Allah, anugerahkanlah kepada calon mempelai, kedua calon mempelai, ya Allah, keluarga sakinah, mawaddatan warahmah, cinta kepadamu, cinta kepada Rasulmu, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi bangsa dan agama. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, anugerahkanlah kepada mereka rezeki sebagaimana Engkau berikan rezeki kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya Allah, anugerahkanlah kepada mereka, pasangan mereka, ya Allah, anak saleh dan saleha, sebagaimana Engkau berikan anak saleh kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya Allah, anugerahkanlah kepada pasangan mereka, ya Allah, kebahagiaan sebagaimana kebahagiaan yang Engkau berikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Amin ya rabbal alamin. Sebelum saya tutup, upaseng india, aja lalo tallupai kedua orang tuata. Ko masalah ni, mabela ni monro ndi, jangan pernah lupa dia. Sering-seringki jenguk, ko de tasempa jengui, sering-seringki telpongi. Nasaba ndi, de tu lelolongeng itu kebahagiaangnge, narekko tennia barakka doanna emma'ta, doanna bapakta, dan seluruh doa keluarga besar kita. Makanya ndi, jangan pernah lupa kedua orang tua kita. Nasaba alena tu nassabari tammita deceng, insyaallah. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.